Sao ni mai le suma malu mai whaasaleanga numero lua. Lau whionga mangere se kati whioi. Ia, lua wanoa lea ngang whaolang. After atu I lau whionga I le whongwhitalai. Sau manatua, le vela le whala. Ana e sau noa mai lava e whaamuta I mo nei aso ia. I oi fo iaise. Se langona, ia, pita iane, ia, whaingitao loo. Ta pua I whaafongfong mai se utu malo. Ia, au te tula I lava ile, mi ngau tele, tal spaya lava no whaauro. Ua maua e, se utu malo e whai ai ia, sona sao. I le tala whaatau au tu al tupe lua o lua tasi, lua o lua lua. O whionga le whongwhitalai, ia, e tolu sifuru lau pepa lau launga. Ia, ai lea whaina e vavea lau whaitau. Manatou leo tātou whailoa I mua whatau soifua, e peo le upu le tamaitai e lau tongi te paitea. Whaafitai o leo ua sa e mua mea I mtau tsa, ua mai ona e te pui le tapu tupo ma tuto le niu le tuaoi. Wal sula ino le lofa ma leanga leo le tātou te mau I langi. I loutou soifua, ia, ma se ola ma moli mai le nei yaso. Wal fono usu ma malu al Parliament o Samoa. Tātou malanga whaatasi ai I lou sa folau I le tua I le nei yaso ma le tai au tea. O mantua vave le nei taimi le whawhalele malu o sunga iau whaalupenga o le atunu. Sunga I whiangainga. Tau I le langi so se tafa o Samoa. Lo te talo I le au ma le pō, whaanono manu, a wase manuia o Samoa, whaaftai tele la utonga lunga whai. Ua manuia ai a inga manu. Ia wo o mai lava I le au au te tele o Samoa, ma le nei whainga malo. Wha whiloa I whaapito atu, ia le sui sfono whaasale le anga numero lua, ia utou susunga, I le nei a fiafi. Lau whionga I le whongwhitalai, o te talitono o la ule to sa ena le ato pona le atunu. Ia manato leo o uma o na saunoa ma whetalai, ia tūle toa ma pona o. Ia e tauia ina o whaapai atu e whaapea. Ua pai le tawhaono Samoa. Ia tu mua ma puleono ia salafai, manono ma polima, tutuila ma manua. I tama ma ainga o ainga ma tama. Tu mua ma pule I tu au ma la taua. Ainga I le tai ma le vaa o whonati. Whaatuio le motu ma le whalenga fulu. Tama le manua tele ma to o le whale ula. O pa ia nā o Samoa a mata mai le vasa I saua. Se ia pa ia le ne ula o le ala taua. Ua pa ia I nei le maota I tia whau. O le maota ma le malai o le whautu ngā tangi Samoa. E vete ai upu, ma apa lolo ai le tofa, ma le whaautanga Samoa, I upu whai o lona malo. Whatalo whatu I lau whionga I le ama malu le malo, ma lau masiafo. Whatalo whatu I lau whionga I le sui al fono sui tofia, ma lau masiafo. Whatalo whatu I lau whionga le whaamsinsili, ma le matanga luenga o whaamsinonga. Lau whionga I le whongwhitalai, lau whionga I le tamaitai pāle mia, e tai mai ai se tanga malu lau whionga. I le pāle mia tamaitai mua o le malo tutotasi o Samoa, lau whionga fia mea na omi mata afa whamuina muli nu le lua. O oe o le sao whapito, o le sao papa, o le sao whale naoti, o le tuia atua mo le whalenga fulu o walo, o le whaaulu lunga, o le ainga sa le valasi, na mua I pa ia o Samoa. E te alalata I lo te whanga, e te fio, I le maota I mulfusi I le mea o lo lango mawai, le tupu tamaitai na te wha I wha o Salamasina. Whapea le vata mua lasi whainga malo, le ainga sa si tangata. Le nofo ato o malaulo to lua, le maunga maleli mau o whale upolu, ma upu I le whale atua.
o e lava o le na whanua o tātou taimi, awa o e la vea ia Samoa. Na ua fionga e leo se tala e vane ai, o lo momoli mai alo whaanga o lo utu malo, lo fionga, o lo utu malo i lo fionga. Ya, sa mātou whei loa i ana pō, ya mana nei fo il tai au il telefon. Ya, wha loa ma sauno mai, ya o lo tapua ia, o whaiva. E lo wainga sa le valas, ya mai si o wainga te wha i wha. O le latou tala, ma lo le toa, ma lo le toa. Alu ia i lau wha kolokolo na awa nei toi suia. Lau fionga le fonga fitalai, ma malu mai, lau fionga le fonga fitalai o mauta, lau fionga pali, a wale sul tapa au wha sina i le mali atoa na wha longo ia i Samoa. Lau fionga toa o le saon lua, le ainga sa mali atoa, ma le alala ta i o mangu loasi ufanua, ma sa papali. O wha malo le tau, o wha malo le toa, o wha malo whai o le whaiva. Lau fionga matua i ele tu, sui ma malu o le parlemeni. Ya, o te le selu atu. Ya, ua ese alo au le lei. Ma lou matautia mai i lunga ina i lou nufoa. Ya, o lo momoli mai fo i alo whanga o lo utu malo i lau fionga. Ma le latu wha malo si au. Ya, i lau fionga. O le nā fo i e mana ia lau wha tolo. Sa o il tala tamaiti. Ya, o nā o e usu. Ua vivi i mai lau fionga ni matango fie. Ya, o lau saunuanga wha tau pou li tala ina. O le fono ma malu o le atunu. Ya, le mawalunga le kapeneta. Tau fionga i minsta. Te nane sui minsta. Fai pulu le palemene ma malu. O Samoa. Ya, o tau lava o lupe na wha ia mai. Le fui fui o tau malo tuto tas. Ya, wha talo whātu i. Sui whai lau tusi mlo official fono. Ya, official sili. Mtanga luenga mtatou whatasi le. Ile nei la vaso. Se ua le leil tatou waso. E peo le whetalainga ya la tawa. Awa o lele ua atoa tupe le tau le fonga. Tupu i vao ma le li o lua whamamanga. Ile maota i tia whau nei. Whatalo whatu si o tumalo pele. Ya, whai o tau silisila mai. Whatalo whatu. I tumalo pele whasalilanga numero lua. Ya, e afua mai malai loa se ia pa ia maota ma whunga te fua. Ya, tau ia no whapa iatu i o tūlanga whaanupea. Ya, sui sunga i whawhiangainga. Ya, mautou faltua a fio a inga ma tapau. Ya, whalu polu o tō whinga. Se taimi, ya, ona toi o atu lea. Ma lea nganga whaalualo. Ya, se ia ulili wane, se i velo. Ya, se aso. Ya, waso tā sao il tala whaatau o tū o tupe. O lumamia nei. Ya, tapo i maia ma le manuia. Whaatalo whaatu fo i se utu malo o lo whaatasi mai lunga o penga o so tainga. Ya, tapo i maia ma le manuia. Lau whionga i le minista o tupe, lau whionga mulipola, ana rosa. Ya, ua malo le toa, malo le whai o le whaiva. Ya, buio e utusia lo suafa i le tala whaasolpito Samoa, o le ulua i minista tamaita o tupe, talo na whaavai mai le parlemeni o Samoa. Whaaftai mo le tala whaatau o tu o le tupe. O le tau sanga o tātou savalia, o le ilawa se vai pano Samoa e le yo, iei lau whaasoa. O le mai taua lo tu malo, ya, o le ua tafe mai ya, mai lunga le manuia, taua i lalo. Ni o tātou tangata lima vai ma le tango lima. Lau whionga le whongwhitalai, lau whionga i le minista o tupe, ya, o nei vaenga nei e pou wailu safo lau o wale lufi no le tātou paketi ua le leita pena. Ya, o tala lo tu malo fato a la tu fa longo ale se tala lo tupe o manino mama yo io le lei. Ya, o le tulanga le tise mal so vai fa ftai o le o mo pa u los fu sene ya ile o nanga. Ya, ai pa wale te talo pe ya o mo tele november amele tutu le titi mai luma ya le fai uno ni masina ya polam tango o ke topai ya matai. Ya, o isi vaenga lau whionga al whongwhitalai, lau whionga al minsta o tupe se silsilane ili tātou tusi ngai ngofo ili le sa whai. Le sa tongil ta ili mas futala,
ia po feua u fai ia le natu singa ingoa ia mai so national ID ia o le si vaenga ia o le italafu le tasi biliona ia tati fia malama ia inga mtutu ngona italafu ia e pe fa fe foi na tongi ia pe mafai foi na tongi ia o se si vaenga lo fionga o le tulanga le poverty gap foi le leo o la tau e mau lunga tongi ia ma ia e mai tauina e foi le tongi o tatu tangata whainga luenga ia o le nganga ni tu malo ia a me le si e lunga le lima tala tongi o tatu tangata whainga luenga ia o le mele mai tauina e tutu sale tax le tipi le tangata lua se lau tol se lau wafelo na tongi ia ma le skula ki ho le whainga luenga ile ia o se tu walalo ia a fa petele le tol se lau wafelo tongi tau foi ona feololo lau ia o tangata le la titi lo na peina o sulu wafelo tau sanga ia fa la titi foi lo na tax foi le ia so soania ile tulanga le o le tulanga ia o le si vaenga ia tanga ia ne pele fai se tax return tulanga fa pena fa aftai mo lo miliona le so soania na inga lima vai ia lo fionga ile minsta o si manga ia o le si o le tai tal tonu lava ia ele si al tai o le si ia le ngai luma ia titelo ai le silima sul tau sanga ia fa pena o le fa le tonu ia no fonga ia mo tai na yuta tu tangata ia po ia se fu fonga tanga luenga e foi le to raise awareness foi le mo tatu tangata lo lalam papa ai no fonga nei ia fa ilo ia tulanga ngo vaenga nei lo fionga ile min lo fionga il fonga talai ya lo fionga ile min sta fa toanga fainga faiva ya o te tal tonu pe mai tau ya ile ata lo tele ole tulanga fainga malo e pe yo i mtanga luenga lo to ya ile le o mai lunga ma to siti ol tama ai ngol tatu watunu ya fa ftai lo fionga ole nei vaenga mo lau fionga mal whaaloalo ia o wafu voia mo alia whangota ia na maua stasio whaiva ia e limas fulu mon tupu afe ia seleni sa whape mo fausingo ni olona wafu ia tanga iei lau fionga i le wafu ia tantonu wa ele ailonga atoses fulu afe na alua i le wafu mana o mio na ia sisila nei ile vaenga ia o le si vaenga lau fionga o tulanga i whare la avu ia mo tu malo ia o le si le vaenga e tāua tele mo lau whiwhatoanga ia e tau malanga mai lava le si mai tua fo ile sa lolonga ia ale ia sau nei polu inu ia ma na ia ai fatino le lava au nanga mo tatou whiwhatoanga o le so o lau fionga i le whongwhitalai ia o nisi o vaenga i le minsta lava whatoanga i o tūlanga i e sosoninga fuia mo le au whaiwhatoanga nisi au wala ese mai le sat form free le sosoni ina i tatou whaiwhatoanga ia o le mai tauina i o whaisi umina o mai o tausanga nisi o whaiwhatoanga so tu malo ia ele mawalava stali ia lau fionga i le whangwhitalai ia i lau fionga i le minstao soifua maloloina ia o nei vaenga i le nganga o nei tu malo e pifo i ona ia i tūlanga fo i le mai whaavave po emergency ia a me le whaistatu helicopter po se mai le moteli sa la whai mo tūlanga ia o le si vaenga o le improve fo i le customer service training ia pe whai ona
tanga ia nei ai le si vaenga tau mafa mo se ngase fale mai tu sivi ia ele o pola se stulang o ile la vaenga ia na mienta to fo mai fa pitoa ia ele nga vale fo mai ma ia ai o ia lava ia le mai tau fu ile ia o le fo mai ia e fai tamaiti o fo mai voina tasi fai ia tina tamaita ia tulo mai tanga ia fo mai voina e vai ia tangata matua mtulanga fa pena ia maua ia nei fo mai fo ile fa pitoa lava mo tamaiti ia fo mai fa pitoa mo tina tamaita ia fa pena fo ia i tulanga ese na mi ai la tu sosoninga ia na o fionga ile fo fitalai ia na o fionga ile minstao leo ia ole process fo ile to ka tanga ia ne fa mo le process mo ino la sende ta vale ia mai tawina ese le aso e fai ile fa tu mo le form ese le aso e fai ile su enga mala onga ese le aso e fai ile driving test tu langa fa pena ia ese fo ile aso e tu tong ia ile ia mo sala fai es fenta ia fai malanga mamau mai atasi le aso to ya to so fo ile si aso ia e luas futa la return pass fare ia silsila la ia onos ia so ia fa ia onos futa la tau fa popo ile mana mia i mo ne tatu tangata ia e pele mfai ona fai se aso stasi ia vaenga ia wai e motino ai fa tali fo ia la tutanga te lisi aso e piki mai le IT ma pe o mon fa tino ia ole tulanga i pasingo tavale policy mo le pasingo tatu tavale ia ole e tu la fono fa pe e tau ona se fulu tavale fa to am faina na pasi ia silsilana ia pe le faino to tu ila lo ile ono po le lima tavale mtulanga fa pena ia na o fionga ile fon fitalai ia ole ia no mai le nai vaenga ia mo se uitu malo ia lo fionga ile fong talai lo fionga ile minista o ngaluenga tele ia o mena mia o mato wala ngalue mena mia ona fatino ia pila foio ia ole mai tau ia ole o fai atu le ngatu pulanga fu ile le sa vale ia ole ua iai le tal fouma le tupulanga e na so ta vale alu yuta ia fa le tonu la le awala e le fai foi na o yuta e ngalu ina ia fa toanga ai ole le yo le awala ia e mafai le ainga foi le ai se ta vale ona tongi taxi e alu yuta e fai le ngaluanga ia to vala au mai le taxi ala tu le fia fito piki mai pe umba ia e fa pena ia titilo i moni vaenga ole lo fionga ile tal sanga se onu o safua sa vatu i fao ani sala fai ile se patu fi fai ina safua ilu mani le falolona saina ina fa mole lo fionga ona ole maitawina ina wa fatu le business ile ia wa tele le traffic e ono la matia il soi fu alo fa na ulta yao ia se tanga ia ne fa mole se tani ngalu nga san la valtai ya tulanga si yol tawu mai tawina lava lam tio na ai na mole la ufionga ya o isi vaenga ya o fio o yese se langona ole tulafono vo ile ole aso sapati la ufionga al fonftalai ya etau fo ia le vaenga le ai i lo usu isfono e mse fo lo tu malo o stasile o walo la afsosani i le human development ya me se lava o fa tainga mo le autolevo ya se to se silane ile vaenga le fo ile i tu la fono le fa maluino la sapat e te tonu ngalo usu isfono a malosi lo fa le nganga e manuia fo ilo so fu fa tino ya ma tu langa i tu la fono tolu ia sa pasi te luai ya fa mole po la se
se tūlanga o iai ia vaenga le pe o na tātou outou whina mai, ia ina ia toe whaafo, ia toe whaalele ia tili, ia nei vaenga ia. Ia, le pai ai lau a fionga le whongwhatalai ma le mamalu na maota, ia o le a fo i se tala mangele lei vaenga o laso. Ai o te fia o watu sio tu malo le pai ai lau whainga luanga tofia le tua ya o lau tau whano no ngā manu ia ua e ai whanua le whatama soli inga le tu malo ia e ala ilana whainga whiliwhilinga ia ua ose e iai le no fōlo tai tu malo ia whaaftai tele, whaaftai te talo ia fiola inga sal valasi i tu vain lua ia fiola ufionga le toto ali ufionga tu filau mo to mutua ia lal tai lau fitalainga le unai ma sasul ia susu o le mapu na fanua susu ali o le fofonga o le ainga sasua fio tu sangi ma le ainga sa tu sangi a fio le tau mapu ma le tau fia ma liu mai le tu al sam sa ve ma le mamalu ia sa sila fainga ia fio te paau malo le tangaloa alal tai sa ia i ma ftaloto ma liu mai mo mai ma le ye ma le mamalu ia sa fune ma tau niu fale o polu o tō whinga. A fio alo tu ia ana ta ma le langi, a fio le mulianga tele ma le tō inafu, ala la tai funga maunga ma le mamalu ia sa mulianga. A fio lau fionga le tamaitai, ngā tolo ai whaana, ma le whalwhao alo ati ulangi, su teito mauso lii, ma o lato matua, mamalu ia sa fua mua ma nofu tu ainga. Ia, so nuu o sa fua, ia, a fio le ngafa ia so na impatani, suru soli fa fengai o le mane toa a fio ainga ala la tai lo fitalinga te vanga o le tapa o fanua ma le mamanu le fa leono ia fa aftai su tau va fa aftai ta alo fa tau sala ia fa aftai fo i malo malolo fa ta mali fa aftai fa to le tamatai ia le fionga ia ngato loi fa ana fa aftai mo lo sao ta u ai tai tu malo ia lo i tu malo pele ia e umana so ne whaaftai le lino le lanu lo lofa ma lo tau wanga le lei. Ai o te fia sa afi finga mona le profeta. Whapea mai. E ua tusa unei ma le le ai. O lo umalo si foi o vai vai ai. E le ai se poto. E le ai se anga va. Ai fai mai le fionga pai a le tua. O le matau le tua. A matanga leo le poto. O le poto, o le mea lea le tua. Mai o le finangalo alofo le tua e whaalia i tama vale e peo na moli mau mai ana fionga ia lo tu malo e ofo atu lo wola tau tua mo oe avelo wola e o siai le taulanga a wase manuia o tu pulanga lalo vao e maise o tau whanau mo nei mātai au soifua mai manuia